Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün HP 15fd0018ns'te dizüstü bilgisayarınızın pilini nasıl değiştireceğinizi göstereceğiz. Öncelikle, gerekli aletleri hazırlayalım. Bu işlem için bir yıldız tornavida, düz tornavida ve bir plastik açma aracı gerekecek. Ayrıca, temiz bir yüzeyde çalışmak da önemlidir. İlk olarak, bilgisayarınızı kapatın ve fişini çekin. Ardından, arka kapağı açmak için yıldız tornavidayı kullanarak vidaları çıkarın. Vidaları dikkatlice bir yere koymayı unutmayın. Kapağı açtığınızda, iç kısmı temizlemek için bir hava kompresörü kullanabilirsiniz. Bu toz ve kirin bilgisayarınızın bileşenlerine zarar vermesini önleyecektir. Şimdi, mevcut pili bulalım. Pili yerinden çıkarmak için vidalarını çıkarın ve dikkatlice çekin. Yeni pili takarken, doğru şekilde yerleştirdiğinizden emin olun. Vidayı sıkmadan önce, tüm bağlantıların sağlam olduğundan emin olun. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu şekilde, bilgisayarınızı tamir için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Pil değişimini tamamladıktan sonra, arka kapağı tekrar takın ve vidaları sıkıştırın. Bilgisayarınızı açarak yeni pilin çalıştığını kontrol edin. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, mutlaka tamir öncesi fiyat teklifi almak için bize ulaşabilirsiniz. Bu işlem, bilgisayarınızın performansını artıracaktır. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok. Adım adım uyguladığınızda, işlem oldukça kolay olacaktır. Şimdi, bilgisayarınızın pilini değiştirdikten sonra, herhangi bir sorun yaşayıp yaşamadığınızı kontrol edebilirsiniz. Eğer her şey yolundaysa, artık bilgisayarınızı güvenle kullanabilirsiniz. İşte bu kadar basit. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.